Æ, spacemakerinn er bilaður. Það lak úr honum vatn hér. Nú ætlum við að taka græjuna, geyma þetta hér, þetta er óþarft. Þetta hér, þetta er líka óþarft. Ég var búinn að prófa hana og það var augljóst að það var eitthvað í gangi. Setta hana hérna á viðgerðarborðið. Svona lítur hún út aftan á. Ég er að fara aðtúa að kíkja á Spacemaker kaffivélinn okkar. Jæja, nú ætla ég að opna þessa græju. Þeir von að mér tækist að gera við hana. Hérna eru bakið og hérna skrúfar maður þessar yndislegu skrúfur úr. Nú er ég búinn að komast að því hvað er að. Þessi hérna brenndi slöngu endi á að vera hérna inni í þessu hérna gati. Nú þarf ég að finna nýja svona slöngu. Lítur nú ekki glæsilega út núna greið og taka hann alla í tallur. Ég fekk allt hinn í hugmynd að skera brennda endan af. Og nú ætlum ég að prófa að setja þetta hérna í og sjá hvort mér tækist að laga vélina á þess að þurfa að köpa nýja snúru. Þá er þetta komið á, eins og sjáum á. Ég þurfti að hita gúmmíslönguna aðeins upp til þess að komin á hérna neðanverðu. En mig grunar að þetta sé viðgerð, mig grunar að slangan hafi verið öðruvísi hérna áður fyrr. Mig grunar að þessi slangan sé ekki með hitaþólinn, en hún er sem búin að virka alveg eitt ár þessi græja án nokkur áfalla, þannig að ég ætla bara að prófa að helda áfram að nota hana með þessari slöngu. Sko, það sem ég sá að það voru nokkur skrúfugöt sem vantaði, þannig að skrúfur í, þannig að ég kíkti í skúfuna og fann poka með gömlum skrúfum sem ég get hugsanlega notaði. En þetta gengur ágætlega að koma sér saman, þetta verið styrir alltaf færast í rétt horf. Það sem ég fann engar skrúfur, þá til dæmis í þetta gat hér og í gat hér og hér, þá var þess að þrjá skrúfur og þá ætli ég að segja þessi græja er sem sagt viðgerð og tilbúin. Nú er bara að sjá hvort hún hellur upp á hálmlegt kaffi. Það sem ég geri sko er þetta hér, ég set tissjú hérna ofan á svona hitaplata. Svo set ég græjuna hér og læt hana í gang. Spennan er núna gífurleg. Nú ætla ég að stinga henni hérna í sambönd. Sjá hvað gerist. Ég byrjar að blika eins og ekkert sé klukkan og þá er ekkert að vanbúnaði en að prófa. Þá er allt komið í þetta og þess að þetta vatni þetta og ætlum við að kveikja á. Græjan er, sem sagt, komin í lag. Alveg skröfðu þurfti út í.